Республикӑри шкулсенче ҫуркуннехи каникул пырать. Ҫак тапхӑрта ачасем Шупашкарти спорт керменӗсенче тӳлевсӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. 39-мӗш шкулта ӑс пухакансем тӗслӗхрен «Спартак» спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ бассейна ҫул тытрӗҫ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 2-мӗшӗччен «Спартак» спорт керменӗ пурне те сывлӑха ҫирӗплетме йыхравлать. Ир пуҫласа кӑнтӑрла иртни 3 сехетчен кунта савӑк кӑмӑл хуҫаланать, ачасен шӑв-шавӗ тӑрать. 39-мӗш шкулта вӗренекенсемшӗн ҫак кун нумайлӑха асра юлӗ. Паян эпир ачасемпе 20 ача пирӗн хушӑра ҫакӑнта шыва кӗме, савӑнма каникул вӑхӑтӗнче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме килтӗмӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем ачасене каникул вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек илсе ҫӳренӗшӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Эдуард Луговников 5-мӗш класра вӗренет, пӗчӗкренех ишме кӑмӑллать. Каникулта тусӗсемпе бассейнра тӗл пулни ҫав тери савӑнтарнӑ ӑна. Дома нечего делать. Килте телевизор пӑхса лариччен, паллах, кунта килни лайӑхрах. Каникулӗпе килте пултӑм. Каникул вӑхӑтӗнче пурте пӗрле пӗрремӗш хут пуҫтарӑнтӑмӑр. Ку мана ҫав тери килӗшрӗ, пӗрле туслӑн. Кунта пурте спортсменсем. Вӑй-хӑвата ҫирӗплетнипе танах пӗр-пӗринпе туслашма май пур, шывӗ лайӑх, ӑшӑ. Ҫуркуннехи каникул вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫапла пулсан вӑхӑтпа усӑ курса юлмалла. Пӗтӗмпе шкул ачисем валли тӳлевсӗрех 10 физкультурӑпа спорт комплексӗ ӗҫлет. Вӗсенче шыва кӗме ҫеҫ мар, тренажерпа фитнес залӗсенче сывлӑха ҫирӗплетме те пулать. Шывра ишни сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине кашниех пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа ачасем те бассейна тулли кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Ҫуркуннехи каникулта ҫеҫ мар, ҫуллахинче.